اشرح لي صدري. رب اشرح لي صدري. ويسر لي أمري. ويسر لي أمري. واحلل عقدة من لساني. واحلل عقدة من لساني. يفقهوا قولي. يفقهوا قولي. لا إله إلا أنت. لا إله إلا أنت. سبحانك. سبحانك. إني كنت من الظالمين. إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت. لا إله إلا أنت. سبحانك. سبحانك. إني كنت من الظالمين. إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت. لا إله إلا أنت. سبحانك. سبحانك. إني كنت من الظالمين. إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. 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 محمد رسول الله. محمد رسول الله. الصادق الوعد الأمين. الصادق الوعد الأمين. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد. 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 وعلى آله وأصحابه. وعلى آله وأصحابه. يا حي يا قيوم. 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 اللهم بارك لنا. اللهم بارك لنا. في رجب وشعبان. في رجب وشعبان. وبلغنا رمضان. وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا. اللهم بارك لنا. في رجب وشعبان. في رجب وشعبان. وبلغنا رمضان. وبلغنا رمضان. اللهم يا غني يا حميد. اللهم يا غني يا حميد. يا مبدئ يا معيد. يا مبدئ يا معيد. يا رحيم يا ودود. يا رحيم يا ودود. أغننا بحلالك. أغننا بحلالك. عن حرامك. عن حرامك. وبطاعتك. وبطاعتك. عن معصيتك. عن معصيتك. وبفضلك. وبفضلك. عمن سواك. عمن سواك. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Telah kita lewati tentang rukun sembahyang ada 13 perkara, serta syarat sembahyang, begitu juga tentang yang membatalkan sembahyang, doa iftitah, kunut Syafi'iyah, tahiyat, dan sunat-sunat yang dilakukan sebelum solat dan sesudah memasuki dalam solat. Jinoe tanyoe pembahasan sembahyang berjamaah, yakni sembahyang bersama-sama orang banyak, sekurang-sekurangnya seorang imam dan seorang makmum. sangat besar pahalanya. Jinoe masalah sembahyang berjamaah. Peue makna sembahyang berjamaah? Sembahyang na imum, sembahyang na ureuëng keumodo, sembahyang nyang mana taikuti ureuëng ikeue geukheun nyan sembahyang berjamaah. Nyang mana sembahyang berjamaah rayeuk that pahala. Lagée nyang ka geusampaikan leubeh-leubeh sembahyang suboh geupeugah Nabi. Soe nyang sembahyang suboh berjamaah, laksana dia sudah beribadat semalam-malamnya. Ya. Soe nyang sembahyang suboh berjamaah, nyan lagée geuibarat ureuëng nyan ka geuibadat meusimalam uroe, meusimalam beungoh. Ya. Kaifiatnya cara mana jian? Kiban cara teuma taseumbahyang berjamaah. Imam berdiri paling muka sekali. Ya, cara seumbahyang berjamaah ku imum ikeue geudong. Ya. Berdiri paling muka sekali. Nyan bék salah surah anteuk. Berdiri paling muka kah? Geudong teuk geubalek keue ka meunan mana jih. Ya. Ikeue geudong di Teungku Imum. Semua makmum berdiri berbaris lurus-lurus di belakang imam. Nyang jeuet keu makmum, banmandum di likot imum deungon lurus berbaris. Ban. Duek dong i likot imum bina makmum deungon saf nyang lurus nyang neupeugah. Karena meunyoe saf hana lurus, meunyoe saf hana rapat, nyan ikot jamaah sah, pahala hana meurumpok. Nah, ikot imum sah tapi pahala hana meurumpok. Ikot sah. Tadong deungon reunggang tu kah? Jadi cara mangat tadong nyan supaya rapat saf tu, beuteupèh bahu. Geutanyoe kan han jeuet seu-uem kah? Nyoe pat laén jeuet seu-uem. Bak antri, bak antri boh bu, nyan jeuet. Peue kan? Nyan jeuet seu-uem. Itu sembahyang kan han jeuet seu-uem. Makmum wajéb niat makmuman, mengikut. Di teungku makmum wajéb geuniet droe geuikot imum. Teungku makmum. Nah. Imam niat berjamaah. Di teungku imum geuniet gobnyan berjamaah. Teuntèe meunyoe geuniet berjamaah, bahwa droe geuh dalam posisi imaman, imum. Nah. Selanjutnya, makmum mengikuti imamnya dalam segala rukun fi'li. Kemudian tata cara lom ikot imum, ubena keulakuan imam wajéb geuikuti lé teungku makmum teuntang rukun fi'li. Nyan rukun fi'li enteuk bèk meunoe geugaru mieng ai, tapi makmum garu mieng. Nyoe mengikuti lam rukun fi'li. Hai teuh rukun fi'li, rukun nyang geubangsa keupada peurbuatan. Rukuk, ha? I'tidal, sujud, duek antara dua sujud, duek tahiyat. Ya. Ha, nyan peue kheun, nyan nyang geukheun deungon rukun qauli, ya. Ka lheueh geupeugah likot teuntang rukun qauli. Muphom jih keuneuk peugah, meunyoe hana taikot rukun fi'li nyang geubuet lé imum, teungku imum geurukuk, tanyoe tasujud makmum kah? Nyan ka bateue. Nah, bak tajam geutanyoe likot. Mengikuti imam. Makmum, kiban? Gerakan yang baca. Maksudnya ka teulat. Ha. Tadi boh rukun saya baca. Lhèe boh rukun nyang panyang-panyang. Lhèe boh rukun nyang panyang tinggai, itanyoe ka bateue. Leubeh gèt taniet farak, bèk bateue seumbahyang teuh. Enteuk na surah udhur nyan. Na surah udhur, na surah hana udhur. Nah. Maka jih beubareueng ju ngon teungku imum. Hai meunyoe rukun panyang kan rukuk ngon sujud. Bèk ka geubeudôh Teungku Imum untuk geubeudôh untuk rakaat keudua, geutanyoe mantong rakaat phôn. Nyan hana sah lé ikot. Karena rukun nyang panyang ka melewati. Ka, nyan takalon detail lom bak bab jamaah. Inoe hana detail geuh, ha. Makmum tidak boleh mendahului imamnya dalam segala hal. Di teungku makmum hanjeuet geudahului teungku imum. Awai geujak rukuk teungku makmum ngon teungku imum hanjeuet. Seorang perempuan tiada sah jadi imam laki-laki. Ka? Nyan ureueng inong hanjeuet geudong imum. Meunyoe nyang jeuet keu makmum ureueng agam. Man na goe Amerika. Karena Amerika nyang dong khutubah Jumat nyan awak inong. Nyan hai tapike, ya, lagèe lawét nyoe peugah jak bandeng ék ngon meu. Hai lawét nyoe peugah peue, soe peugah nyan. Jak bandeng su asèe ngon su adan. Nyan lagèe tajak bandeng boh drin ngon ék crit. Hana patôt, ya? Ya. Man ureueng ka biriton, man bagoe man. Ka keu meunan. Ka hanjeuet azan, bar jeuet rata sagoe, ka hanjeuet azan, keyboard jeuet rata sagoe. Ka hanjeuet rayeuk-rayeuk su azan. Musik karaoke rata sagoe jeuet na. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Yuriduna ayyutfi'u nurallahi bi afwahihim." Mereka merencanakan memadamkan syariat Allah dengan mulut-mulut mereka itu. "Wa ya'ballahu illa ayyutimma nurahu walau karihal kafirun." Tetap Allah akan menjaga syariatnya walau benci kafir. Walau karihal kafirun. "Qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar." Meunyoe sidroe-droe ureueng ka lahé bak babah beungèh keu Islam, lam até leubeh rayeuk daripada bak babah. Meunyoe bak babah jih ka lahé beungèh keu Islam, nyan bak até leubeh rayeuk. Ya, beungèh keu Islam. Ya, ma. Ka jih nyan saboh hal nyang hana wajar. Mana tanggapi ya, sikapi bèk jeuet droe teuh, bèk limè droe teuh ka. Sing-sing. Karena nyang yö keu azan syaitan, ya. Hingga geupeugah, ureueng masyru' geuyue azan, ureueng teumamong. Alheuh nyan peue kheun, saboh teumpat nyang ka ihuni lé syaitan, nyang ka ihuni lé jin, geuyue tamong lam saboh nyang teumpat nyan geuyue azan, mangat iplueng. Jadi meunyoe azan hanjeuet lé deungoe, nyan ureueng ka jeuet keu jin undong, ka jeuet keu syaitan. Ya, ma. Nyoe keuh nyoe efek daripada tanyoe ureueng Islam, tanyoe ureueng nyang baik-baik meninggalkan politik. Meunan jih. Karena politik itu mempunyai kebijakan yang sangat besar untuk lahirnya ataupun hadirnya satu peraturan. Ha, maka jih, dikala orang-orang baik itu tak mengisi perpolitikan lam saboh nanggroe, orang-orang jahat itu akan mengisi politik tersebut. Nyoe hati-hati, bèk na bahasa geutanyoe hanjeuet meupolitik. Politik nyoe, tanyoe ureueng Islam. Bela Islam. Mai göt deungon bermacam cara, kan? Ka lheueh jameun ipeungeut geutanyoe ureueng Aceh deungon seunarai politik nyang dilakukan lé Belanda deungon dikirimnya Christiaan Snouck Hurgronje, kan? Yang menjelma dia sebagai seorang ulama. Ya. Jadi harus hati-hati ni. Harus na teuh, ya, rata sagoe harus na teuh untuk tabela agama Allah. Udeb ngon cahya Nabi, maté ngon janji Allah. Ya, ma. La ta'ata lil makhluk fi ma'siyatil khaliq. Han geubri taat keu makhluk meunyoe makhluk nyan maksiat ngon Allah. La ta'ata lil makhluk fi ma'siyatil khaliq. Han jeuet tataat keu makhluk meunyoe maksiat ngon Allah. Ya, man. Pajan geuyue taat keu saboh-saboh makhluk, seulama makhluk nyan ipeurintah geutanyoe nyan kon bak nyang meulanggar ngon Allah. Meunyoe ka meulanggar ngon peurintah Allah, teutap wajéb lawan. Peulom trok bak saboh tingkat meuseu peumimpin neugara, memerintahkan tidak boleh salat kepada rakyatnya, meuseu mayoritas umat Islam, nyan wajéb muprang. Ya? Nah, nyang jiteupeugah that bah prang, itu ureueng Aceh galak that muprang nampak. Peugah bah prang ka hawa dilée ka. Hai meunyoe lagée-lagée nyan keuadaan ipeugét nanggroe, pane na thoi ya meuyum thai nan. Peugét nyoe, peugét jih ka. Tanyoe sigohlom na Indonesia ka na Aceh nyoe. Dan na Indonesia nyoe seubab na Aceh. Tanpa Aceh mempertahankan peperangan gerilya dengan Belanda, sungguh Indonesia nyoe hana bisa memproklamirkan kemerdekaan. Nyan bah tapeugah-peugah hai keudroe. Ya. Bèk uroe nyoe ipeugét mamai teuruboh lôn na. Ipeugét mamai teuruboh ka ikot-ikot nyoe, peue kheun ka Kanwil Aceh pih ka ikot. Ka meundukung. Ha? Jadi meunoe masalah mita péng, mita péng nyang bèk talheueh-lheueh Al-Quran. Masalah mita péng, mita péng nyang bèk geutanyoe tapeulikot syariat. Oh, ka salah, ka geutalakée meu'ah. Bèk céh-céh neumpu ipoh gob teuh singém ngon muka. Ka? Ipoh lé ureueng nyang memang peue kheun hana galak. Hana galak terhadap ureueng nyang lecehkan syariat. Nyan teuingat neuh, sidroe aneuk, sidroe peue kheun, security, keupeue, security nyang nan ni Mumtaz, nyang ipoh sidroe hakim maté. Karena hakim nyan geucaci Rasulullah ikeue jih. Di India. Ha? Ipoh maté, lheueh watée sidang lam mahkamah tersebut, na teulah keuh, hana keucewa keuh, hana seudeh keuh, hana meurasa beusalah kah ka poh hakim nyan? Hana. Pakon? Karena jih caci Nabi lôn. Singkat jih, watée lheueh hukuman mati, jutaan manusia muslimin muslimat jak seumayang jenazah kepada Mumtaz. Kepada Mumtaz. Nyan sidroe. Alèh nyan saboh teuk nyang rhom ipatu ateueh George Bush, ha? Soe nan? Muntazir Az-Zaidi, ya. Muntazir Az-Zaidi. Meunan ureueng Islam jih hanjeuet diam seribu bahasa melihat kezaliman yang terjadi. Leubeh-leubeh kezaliman nyang dilakukan lé musoh-musoh Islam. Hanjeuet iem, na jih taiem. Bah. Ka, sambong lam keunoe. Hanjeuet ureueng inong keu imum meunyoe nyang jeuet keu makmum nyan ureueng agam. Man bencong. Jidong imum, bencong nyan. Nyan arti nyang bencong nyan lahé bak mai peue agam peue inong. Ci jaweueb droeneuh. Nyang bencong, kheun-kheun bencong waria nyan lahé bak mai agam peue inong. Agam. Meunyoe agam berarti jeuet ikot lé ureueng inong. Ya. Meunyoe agam, jeuet geuikot lé ureueng agam. Saboh teuk khunsa, nyan hanjeuet. Khunsa, ureueng inong jeuet geuikot, nah. Ureueng agam hanjeuet, karena takot tiba-tiba nanti ka jeuet keu inong. Khunsa nyan ureueng makhluk manusia nyang dua boh alat kelamin, nah. Dua boh alat kelamin lam saboh beurita. Dan na khunsa nyan lhèe, 6 buleuen agam, 6 buleuen inong. Geukheun teuk khunsa wadéh. Jeuet keu agam 6 buleuen, jeuet keu inong 6 buleuen. Saboh teuk khunsa muskil kheun, hana meuri-meuri jih, hana meuteuntèe peue 6 buleuen sigoe. Tiba-tiba ka lé. Ka beurubah lé. Hanjeuet. Nyan na bab droe teuk. Nyan tapeugah takot brat tapeugah hana muphom. Lanjut. Na huköm droe khunsa. Na huköm droe, ya. Na bab khusos di bak khunsa. Hai ka meunan fitrah geubri lé Allah. Nyan teupeu aneuk miet nyang khunsa ngon hana kan biasa watèe ubeut-ubeut. Watèe ubeut-ubeut ni, ladôm kon watèe ubeut-ubeut, watèe ka rayeuk dah teupeu cit. Geulagak ureueng inong. Ladôm watèe ubeut-ubeut, teupeu lé ma, watèe geurhak ié, geurhak éh. Nah, singkat jih ngon peugah inoe peue, ureuëng inong hana sah diikot lé ureuëng agam. Ureuëng agam sah diikot lé ureuëng inong. Nah, mak. Orang jahil tiada sah jadi imam qari. Ureuëng jahil, maksud inan ureuëng jahil, ureuëng nyang han rôh bacaan Al-Quran. Han rôh bacaan Al-Quran, han rôh bah hana paséh bacaan. Nyang dong imum gobnyan nyang ikot ureuëng nyang rôh bacaan. Nyan han sah ikot. Ya, soe si nyang dong ikot ureuëng nyang qari. Bék nyang ummi. Ya. Man na qari, ureuëng qari bacaan bèrèh, peue kheun sah bacaan gobnyan, paséh bacaan gobnyan, tapi malém hana. Nyang sidroe teuk nyoe paséh that hana, tapi han meuubah makna. Ha, sidroe teuk nyoe paséh geuh hana, qari geuh hana, tetapi bacaan gobnyan beutôi. Cuman hana meurama. Ha? Nyan soe leubeh afdal dong imum? Leubeh afdal nyang hana qari nyoe, tetapi rôh bacaan, gobnyan alim. Karena gobnyan leubeh paham tentang hal ihwal lam sumbayang. Nah. Bak lagak su ngon malém meukleh-meukleh. Ya. Lagak su ngon malém meukleh-meukleh. Ya, lagak su nyan meutatiré-tiré kan jeuet cit. Ya, tatiré-tiré nyan bak radio. Tapi meunyoe ileumé syariat han jeuet tiré-tiré, ku muwat-wat. Kah. Ureuëng nyang jahil, makna nyang jahil inan nyang ummi, hana rôh bacaan. Han sah geuikot lé ureuëng nyang rôh bacaan. Ya, bila perempuan hendak makmum, pada laki-laki hendaklah berdiri di baris terpisah di belakang laki-laki. Meunyoe geuneuk ikot makmum, neuk ikot imum lé ureuëng inong, nyan ba saf u likot lom udeh, u likot ureuëng agam. Saf u likot ureuëng agam. Ya. Nyang ka geudong-dong, eh? Tu. Di ureuëng agam udeh. U likot ureuëng agam udeh. Habéh lé ureuëng agam baru nyan. Baru ureuëng inong. Beda ngon taikot peue kheun. Hana lagée nyan sit, keunan itu taikot adoe a na imoh na, adoe tu duek saboh inong, aduen tu saboh agam. Nikot geutanyoe nyan kiban cara lagée nyan sit dang. Cuma agak toto, ha? Agak toto, agak meuriyeuen, ha? Agak meuriyeuen, meunoe, ha. Inoe ku imum, inoe adoe agam, meunoe, inoe adoe inong. Likot makmum agam. Ha. Hai meunyoe adoe a, yuk ka adoe-adoe meutu. Meunoe. Beutai likot sit. Hanjeuet santeun meukrôh. Nyan kalon lam seumbahyang mantong hana geupeudong ureuëng inong ikeue. Lam bab laén meunan cit. Lam keuluwarga meunan cit. Teutap ureuëng inong nyoe adalah rakyat. Teutap ureuëng inong nyoe di bawah komando ureuëng agam. Meunyoe kon di bawah komando ureuëng agam, nyan peue kheun meubalek cak meutuka cok. Nah, nyan meubalek cak meutuka cok. Maka tapeuingat sabe-sabe jih. Tapeuingat. Pingat beugét-gét. Ija beuet. Soe nyang hana galak keu gét? Soe nyang hana galak keu brôk-brôk? Mandum ureuëng galak keu gét. Mana ureuëng nyang galak keu brôk-brôk? Na, soe mita brôk-brôk? Ya, nyang galak keu brôk. Galak keu brôk-brôk, cok brôk-brôk, olah keu gét cit. Ya. Hana mita brôk geutanyoe. Cuman ka brôk, hana reuncana sabe brôk. Nah, cuma hana reuncana mita hana gét geutanyoe. Cuma ka keu hana gét, aroh lah hana gét. Nah, hana reuncana sabe-sabe hana gét. Kiban cara beugét. Cara peugét nyan adalah teutap deungon iéleumé. Cara peugét nyan adalah peudeb agama nyoe deungon iéleumé. Nah, barô udeb. Udeb bak pribadi geutanyoe iéleumé, cara tameuudeb, cara taseumbahyang, cara tameupakaian, nah, cara tabeurgaul, cara tameurumoh tangga dan lain sebagainya. Ka udeb ata geupeugah lé Nabi, watée nyan kheueh leumah nyata bahwa bak até geutanyoe Islam nyoe rahmatan lil alamin. Teuntram, teunang. Ha. Ya, bermarwah, bermartabat. Hai meunoe, sidroe ureuëng inong jaga hak droe sebagai inong. Hana gabuek. Sidroe ureuëng agam jaga hak droe sebagai ureuëng agam, sebagai lakoe. Hana gabuek kan. Tinggai jaga posisi, jaga meunyoe keunoe nyoe, jaga.